Khristu sungah kong it thu nu le pa le naute, tuni pen Misiangtho Robert i pawi ni ahih manin ah, Misiangtho Robert min nei Topate zongin thuzuite khat kim ciat Happy Feast Day ci-in ah hong noset ing. Misiangtho Robert pen Italy gam Montepulciano a cihna munah AD 1542 kumin ah hong suakkhia hi. Amah pen Jesuit sangah om in ah, Jesuit siampi khat in ah hong suak hi. Tua panin ah siampi sinna sangah Rome ah lai hilh in ah om in ah, tua lai a hilh kawm in ah hih pawl dang Protestant-te in ah zong Catholic pawlpi thu amau i a tel loh a langpannate, a tel lohnate panin ah amah in ah a kitel takin ah genkhiatna hong hanciam in ah, tua pan ah genkhia in ah, tua genkhiat thute zong lai in ah hong at in ah, laibu in ah hong bawlkhia hi. Tua banah amah pen siadaw khat in ah zong suak in ah, siadaw suak khit ciangin zong hih pawlpi sungah controversial ci-in ah, upna thu mi a telcian lo tampi tak aman lai in ah hong bawl in ah, lai gelh in ah, laibu hong bawlkhia hi. Tua panin Catechism bu zong hih Pasian thusinna bute zong at in ah, tuate Salan la, the commentary ci-in ah, Salan i commentary te, Salan late i commentary te zong at in ah, ama i lai-atte sung zong panin ah, a thupi in ah, The Seven Last Words ci-in ah, Topa Jesu i kammal sagihte cih bangin ah, tua bangin ah laibu hong bawl in ah, tua laibu bawlnate zong panin ah amah pen hong minthang mahmah hi. Tua in ah amah pen Misiangtho hong suak in ah, tuni in ah eite in ah a pawi a bawl i hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih Misiangtho Robert i hoihna phatnate etteh in ah amah belin thu ngen ni cih zong hong hanthawn nuam ing. Tua banah tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 7 a neu 11 pan 17na sungah en lehang, meigongnu i a tapa a kivui dingin ah lampi a kipuakna i mu hi. Mihon tampi takte in ah tua pua in ah pai in ah, tua pai ngeingai ciangin ah Topa Jesu in mu in ah, meigongnu pen a pasal lah si khin, tua ta zong pen a muan pen amah bek a neih ahih manin ah khasia mahmah in a kahkahna thu tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua panin ah meigongnu in ah kapkap ahih manin Topa Jesu in tua meigongnu a muh ciangin hehpihhuai sa hi ci hi. Tua hehpihhuai sa ahih manin ah amah in ah tua nu kiangah pai phei in ah kap nawn ken ci-in ah meigongnu na hehnem hi. Tua panin ah hih a sisa i tangvalpa tungah bang ci hiam cih leh, tangvalpa aw tho in ci-in ah tua tangvalpa tho in sawl in ah, tangvalpa in ah tho in ah damna ngah a, a nu kiangah hong ciah kik hi. Tua manin tuni Lai Siangtho in ah bang theisak hiam cih leh, meigongnu in ah a lungsim tawngah kisapna takpi nei a, a pasal lah si khin, a tapa neihsun lah si khin in ah, tua bangin ah khasia mahmah, lungleng mahmah ahih manin ah amah a kahna aw pen Topa Jesu in za hi ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua manin lungsim kiniamkhiat mite, Voice for the Voiceless ci-in ah, hih muan dang suan dang i neih nawn loh ciang i cihmawh mahmah ciang lungsim siangtho i neih ciang ei hong hon ding kuamah om nawn lo hi ci-in ah i lungkham hun ciangin ah i kahna aw Topa Jesu in za hi cih phawk ni. Tuni meigongnu i kahna aw pen Topa Jesu in za in ah ama deihna na pia hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in zong i lungkham sinkham laitak, i cihmawh laitakin ah ka aw kuamah in za kei ci-in ah lungkia lo in ah thu ngen in ah om lehang, Pasian in ah eite kahna aw, eite kisapna za hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah i lungkham hun ciangin, i cihmawh hun ciangin Pasian kiangah thum in ah eite i aw hong za a om hi, eite haksatna hong theihpih, a hong telpih, ei a dingah a nungta khat om hi cih phawk in ah tua Topa Jesu kiang zuan ni ci-in ah tuni tua zah tawh hong hanthawn ning, nakpi tak lungdam.